Oui, bien sûr, approchez tous. Je m'offre à qui me veut. Votre ami? Je peux l'être. Votre amant? Oui, bien sûr. Approchez tous et servez-vous selon vos besoins. De la chair, pour vous, vieux pervers. Du sang, pour vous, livide jeunesse. Des os, pour vous, qui vous brisez à chacune de vos chutes. Servez-vous. Ma chair est tendre, mon sang est chaud. Mes os sont durs, oui, bien sûr, approchez tous, et qu'il ne reste rien. Le gars était un tâcheron, n'ayant que ses bras pour fortune. La fille, celle du patron, un gros fermier de la commune. Ils s'aimaient tous deux tant et plus. Écoutez ça, les bonnes gens, petits de cœur et gros d'argent. L'amour, ça se fout des écus. Lorsqu'ils s'en revenaient du bal, par les minuits clairs d'assemblée, au risque d'un procès verbal, ils faisaient de larges roulées, au plein des blés profonds et droits. Écoutez ça, les bonnes gens, qu'un bicorne rend grelottant. L'amour, ça se fout de la loi. Un jour furent tous deux priés, elle, son père, et lui, son maître, de les laisser se marier. Mais le vieux les envoya paître. Lors, ils prirent la clé des champs. Écoutez ça, les bonnes gens, qui respectaient les cheveux blancs. L'amour, ça se fout des parents. S'en furent dans quelques cités, loin des labours et des jachères. Passèrent ensemble un été, puis, tout d'un coup, ils se fâchèrent, et se quittèrent bêtement. Écoutez ça, les bonnes gens, mariés, cocus et contents. L'amour, ça se fout des amants. Heureux comme un rocher sur la colline en friche, sur lequel du lichen se serait accroché, parmi la densité diversement si riche, de bois et de verdure, où il serait caché. Enrage-moi, pour que mes poings, enlune-moi, pour que mes larmes, enfante-moi, pour que mes os, encièle-moi, pour que mes ailes, entrave-moi, pour que mes pas vacillent. Tout près du lac filtre une source, entre deux pierres, dans un coin. Allègrement l'eau prend sa course comme pour s'en aller bien loin. Elle murmure, oh, quelle joie, sous la terre il faisait si noir. Maintenant ma rive verdoie, le ciel se mire à mon miroir. Les myosotis aux fleurs bleues me disent, ne m'oubliez pas. Les libellules de leur queue m'égratignent dans leurs ébats. À ma coupe, l'oiseau s'abreuve. Qui sait? Après quelques détours, peut-être deviendrai-je un fleuve, baignant vallons, rochers et tours. Je broderai de mon écume pont de pierre, quai de granit, emportant le steamer qui fume à l'océan où tout finit. Ainsi la jeune source jase, formant 100 projets d'avenir. Comme l'eau qui bout dans un vase, son flot ne peut se contenir. Mais le berceau touche à la tombe, le géant futur meurt petit. Né à peine, la source tombe dans le grand lac qui l'engloutit. Ceux-là dont les manteaux ont des plis de linceul goûtent la volupté divine d'être seuls. Leur sagesse a pitié de l'ivresse des couples, de l'étreinte des mains, des pas au rythme souple.
Ceux dont le front se cache en l'ombre des linceuls savent la volupté divine d'être seuls. Ils contemplent l'aurore et l'aspect de la vie, sans horreur, et plus d'un qui les plaint, les envie. Ceux qui cherchent la paix du soir et des linceuls connaissent la terrible ivresse d'être seuls. Ce sont les bien-aimés du soir et du mystère, ils écoutent germer les roses sous la terre, et perçoivent l'écho des couleurs, le reflet des sons, leur atmosphère est d'un gris violet. Ils goûtent la saveur du vent et des ténèbres, et leurs yeux sont plus beaux que des torches funèbres. Je viens du jour d'hier, m'en suis évadé, sain et sauf. Je suis passé par le crépuscule, discrètement, afin d'entrer dans la contrée obscure. J'ai couru, trébuché, chuté, puis me suis relevé. J'ai couru jusqu'au moment de minuit où j'ai franchi la frontière. Alors, j'ai ralenti mon pas, soulagé d'avoir atteint le jour nuit, dont voici déjà devant moi l'heureuse aurore. Naître avec le printemps, mourir avec les roses, sur l'aile du zéphyr nager dans un ciel pur. Balancer sur le sein des fleurs à peine écloses, s'enivrer de parfums, de lumière et d'azur. Secouant jaune encore la poudre de ses ailes, s'envoler comme un souffle aux voûtes éternelles. Voilà du papillon le destin enchanté. Il ressemble au désir qui jamais ne se pose, et sans se satisfaire effleurant toute chose, retourne enfin au ciel chercher la volupté. Dans toute chose matière lui, démonstration d'innocence, répétition des écrasements. Depuis le trop-plein des solitudes, sans lune qui tangue, avec pour seule route la vaine capture des défis, prendre le large, dépenser la somme des étoiles et prétendre être méthodique depuis le bord du monde. Les paradis perdus n'existent pas. Le paradis est une chose qui se perd tous les jours, comme se perdent tous les jours la vie, l'éternité et l'amour. Ainsi perdons-nous également l'âge qui semble croître, et pourtant diminue chaque jour. Car le compte est à l'envers, ou ainsi se perd la couleur de ce qui existe. En descendant comme un animal bien dressé, marche par marche, jusqu'à ce que nous soyons sans couleur. Et comme nous savons au surplus que les paradis futurs non plus n'existent pas, il ne reste alors d'autre issue que d'être le paradis. Assise face à elle, je l'aperçois, ses flatteries, ses murmures, délicatesse pure. Assise face à elle, je la revois. Professeur qui sait tout sur tout, petite feignante, tricheuse, toi faire du latin, mais que c'est drôle, elle n'a pas été finie au pipi, celle-là? Elle ne comprend pas, dit la sacro-sainte conseillère. Elle n'est pas capable. Moi, je sais. Une formation? Pourquoi faire? Elle rate tout ce qu'elle entreprend. Pourquoi s'obstiner? Assise face à elle, je te revois, maman.
même fausse bienveillance, rabaisser, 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 pour mieux nous enfermer, nous dominer. Tes cris palpitent encore en moi, prise au piège de l'instinct maternel.